For me, for me, ifumbire nziza. For me, for me, ifumbire y'akarorero. For me, ifumbire nziza. For me, for me, ifumbire y'akarorero. Ibiharage bitarera mu kwezi kwa kane, kwa gatatu, ikiro twagisuma 5000 n'amafaranga hejuru, ariko kugera kuri uwu munsi ibiciro tugezeko, ikiro c'ibiharage kigeze ku mafaranga 2000 twebwe n'iwacu. Tutaronse ifumbire ntitushobora kuba twimbura neza. Uca usanga ari mene bumwe urandura bukariha n'izi ngegene gutyo. Hariho uw'inka, tugaca dushiramwo n'iyo fumbire nyene ya FOMI urya angeri. Uca usanga umwimbu ugwira, aho wateye ibiro 2 urategerezwa kurandura ibiro 100. Twebwe igituma umwimbu wagenze neza ni kubera abatware batwitayeho mu kuturosha inyigisho zo kumurima kijambere no mu kuturosha ifumbire nziza. Hariho ifumbire nziza turonka ya FOMI. Dukoresha FOMI imbura mu guteragira ibiharage. Yego, ico gituma bona turonka umwimbu nk'uwo. Muravye nka twebwe ngaha mu Kayanza, urugero rw'abarima ruri hejuru cane gose. Ni ukuvuga abantu bose ubu baritabiriye, barijukiye gukoresha iyo fumbire. Rero kuba tutayironka uko bikwiye, na twebwe tuyikoresha turi benshi, murabizi no mu rugo umuvyeyi aragenda akarondera kandi aba yashizemwo inguvu nyinshi. Rero turabibona yuko leta n'umuvyeyi, ni umuvyeyi wa twese. Inguvu igira, utwigoro igira turatubona. Twoyisaba rero ko yobanzanya utwo twigoro igira kugira ako gafumbire kaboneke ku mwanya, mbere kaniyongere, kaboneke ku rugero rwiza, ko yokabandanya. Hanyuma tugatumirira na abarimyi, abenegihugu nabo ntiducike intege, ahubwo ubu turi mu gihe co guhimiriza abarimyi uno musi kugira bakomeze hariya iwacu. Natwe wa mwavu w'ikirundi, ifumbire y'ikirundi tuyijukire natwe, kugira n'uwo mukenya dushobora kuronka uze usahirize urya, ku buryo ivyo vyo ngo ifumbire ngo yabuze, turose niyo nkenya yiyongere kuri irya tuba twiyegereranije. For me, for me, ifumbire nziza. For me, for me, ifumbire y'akarorero. For me, ifumbire nziza. For me, for me, ifumbire y'akarorero.